In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibat altare Dei. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gentium sancta ac homini quod domus ad meam. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt, abduxerunt montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Confiteor tibi incitare, Deus, Deus meus, quare tristis est anima mea, et quare conturbas me? Spera in Deo, quae ad hoc confiteor illi, salvator vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibat altare Dei. Ad Deum beatificat iuventute mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor omnipotenti Patri, semper Virgini Beatae Michaeli Archangelo, Beati Ignoti Christi, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et vobis, fratres, quia peccavi in discupitatione, deloquo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptista, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in discupitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. De gratia absolutione et remissione peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Deus, tu conversos vivificabis nos. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Domine, exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicit Deus nobis usque ad eonem, et inimicos eorum operunt mala. Alleluia, alleluia, alleluia. Attendite, popule meo, sine meam inclinate aurem vestram in verba oris mei. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Eduxit eos Dominus in spe. Alleluia. Inimicos eorum operunt mala. Alleluia, alleluia, alleluia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Oremus. Omnipotens et miserere Deus, qui Pasquale sacramentum in reconciliationis humanae foedere contruisti de mentibus nostris, ut quod professione celebramus, invita amore affectu, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Ecclesiae tuae quaesumus, Domine, preces peccatus admitto destructis adversitatibus et terroribus universis, secura tibi servire, qui per Pater, per Dominum nostrum Iesum Christum. epistelebatur Petri apostoli. Carissimi, Christus enim pro peccatis nostris mortuus est, iustus pro iniustis, ut nos offerret Deo. Mortificatus quidem carne, vivificatus autem spiritu. In quo efficisset qui in carcere erant, spiritibus veniens praedicavit, qui creduli fuerant aliquando, quando expectabant Dei patientiam in diebus Noe, cum fabricaretur arca, in qua pauci, id est octo, animae salvae factae sunt per aquam. Quod et vos nunc satis formae satis patent baptisma, non carnis depositio sordidum, sed conscientiae bonae imperecratio in tempore resurrectionem Iesu Christi Domini nostri, qui est in dextra Dei. Deo gratias. Haec dies quam fecit Dominus, exultemus et delectamur in ea. Benedictus qui venit in nomine Domini, Deus Dominus et diluxit nobis. Alleluia, alleluia, dicite in gentibus, quia Dominus regnavit in aligno. Victimae Paschali laudes immolent Christiani, agimus redemitores. Christus innocens Patri reconciliavit peccatores, mors et vita duello conflixere mirando. Dux vitae mortuus, regnat vivus. Dic nobis, Maria, quid vidisti in via. Sepulchrum Christi viventis et gloriam vidi resurgentis. Angelicos testes, sudarium et vestes surrexit Christus spes mea. Praecipit vos in Galilaeam. Scimus Christum surrexisse mortuis vere. Tu nobis victor Rex, miserere. Amen. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Mathaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore 10 discipuli abierunt in Galilaeam in montem, ubi constituerat illis Iesus. Et videntes eum adoraverunt, quidam autem dubitaverunt. Et accedens Iesus locutus est eis dicens: Data est mihi omnis potestas in caelo et in terra. Euntes ergo docete omnes gentes, baptizantes eos in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, docentes eos servare omnia, quaecumque mandavi vobis. Et ecce ego vobiscum sum omnibus diebus usque ad consummationem saeculi. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum Patrem omnipotentem, Factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo, verbum genitum, non factum consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non haeret finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filio procedet, et qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptismum in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Erit vobis haec dies memorialis, alleluia, ad diem festum celebrabitis solemnem, Domino, in progenies vestras, legitimum sempiternum diem. Alleluia, alleluia, alleluia. Per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias damus Domino Deo nostro. Vere dignum et iustum est equum et salutare te quidem dominum temporis et in hac potissimum die gloriosius praedicare, cum Pascha nostrum immolatus est Christus. Ipse enim verus est Agnus, qui abstulit peccata mundi, qui mortem nostram moriendo destruxit, et vitam resurgendo reparavit. Et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omni militia caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae canumus sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, qui sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoris. Omnia saecula saeculorum. Oremus. Praeceptis altaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Pastor Deo omnipotenti, Beata Maria, semper